Poverty is a sin, oh, a sin, oh. Ordinary white, white, 50 bucks, person no fit see chop. White, white, 50 naira. Man chop bread. At least if I no see water. Continue. Senior man, good afternoon. Abeg, you know where dem dey act film around here? I dey find where you fit see act film. Film? Yes, sir. You wan act film? Wan act film. As you dey like this, you wan act film? You were not a dey bad now. Oh, wait, some more. You wan act film? Man, abeg, show me direction. You know the place. E get wetin I wan tell you. Eh? I know say you no know this one. See, I been dey run. Eh? I been dey run. Better run. You see me, I been dey run. But only Amaka. Because of Amaka, Amaka come make me, I come dey waka. Photo. As I dey waka, Oh, mumu no too much. I dey go, dem dey look me. 70 years old man. You know what? As I dey waka dey go, dem dey look me. Dem no dey see me. We come enter plane. Eh? Plane dey fly like this. This. Dey fly like this. Instead of You only you waka come. You dey do this one. I dey tell you make you show me where road dey. Abeg, get out. Okay, wait, wait, wait. Come on, yeah. Everybody dey fine. See, eh? Look here. See this road wey dey here. See this one wey dey here. Let me see that road. This one wey dey here like this. You follow that road, eh? See, you go see one tree, eh? Mango tree and apple tree. Between mango and apple, which one you dey like? Photo. Hey! Ayé mi tèmi bá mi. Hey! Ayé mi tèmi bá mi. Wey make him eye come open. Understand me? Wey him come see the way. So if you reach there, eh, you go see apple. No chop mango, you go chop apple. If you chop apple, So well. You dey do this, I dey ask you direction. Poverty is a sin, oh, a sin, oh. Poverty is a sin, oh. Oh, Jenjele. Poverty.